بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Akhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala pada kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu Asma'ul Husna, memahami tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terbaik. Baik. Pada minggu lepas kita berhenti pada muka surat yang ke-9 kan? Okey. Muka surat yang ke-9 ya. Muka surat yang ke-9, iaitu kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rabb. Okey. Saya tulis dulu ya, supaya kita lebih fokus. Ar-Rabb. Masih ingat lagi apa makna Ar-Rabb? Yang maha apa? Menguasai ataupun memiliki, mengatur, memiliki dan lain-lain lah. Kan? Ni yang sudah kita belajar minggu lepas. Ar-Rabb yang maha menguasai, mengatur, memiliki, mendidik, mengasuh ataupun mendidik. Perkataan ini, menguasai, mengatur, memiliki, mendidik, ini kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Ya, kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Makanya kata para ulama, Ar-Rabb ini merupakan nama yang teragung setelah lafzul jalalah. Yang pertama Allahu, yang kedua Ar-Rabb. Bahkan Ar-Rabb di sini disebutkan sebanyak lebih kurang berapa kali? 900 kali. Ini dari saking agungnya, dari saking dari saking mulianya nama ataupun perkataan Ar-Rabb. Ia disebutkan ataupun diulangi 900 kali dalam Al-Quran. Ini belum lagi disebutkan dalam Al-Hadis. Sebab banyak perkataan Ar-Rabb dijelaskan ataupun disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, dalam doa-doa beliau ini disebutkan. Okey. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya ada penjelasan tambahan mengenai Ar-Rabb ya. Sebagaimana yang sudah kita pahami bahawa Ar-Rabb ni menguasai, mengatur, memiliki, mendidik. Jadi dalam perkataan Ar-Rabb ni dia ada dua makna. Ya, yang pertama Ar-Rububiyyah. Saya tulis dulu ya. Ini penjelasan tambahan ya. Selain Allah Subhanahu wa taala maha menguasai, mengatur, memiliki dan sebagainya, bahawa Ar-Rabb ni di dalamnya mengandung dua perkara. Yang pertama Ar-Rububiyyah, yang kedua At-Tarbiyah. Ar-Rububiyyah
yaitu menciptakan, menguasai ataupun mengatur, kan? Ya, menciptakan makhluk, kan? Menciptakan, ya, menciptakan makhluk, mengatur, ya, memberi rezeki. Kemudian at-tarbiyah, mendidik. Mendidik, mengasuh. Oke. Memberi ilmu. Dan sebagainya. Oke. Nah, oke. Saya jelaskan dulu, ya. Perhatikan di sini, ya. Jangan langsung ditulis. Perhatikan dulu di sini. Ar-Rabb, ya. Kita dah bahas Ar-Rabb itu apa, ya. Seperti mana yang disebutkan oleh para ulama, Imam At-Tabari, Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah taala, kemudian Syekhul Islam Ibnu Taimiyah memberikan definisi, ya, secara jelas dan nyata tentang makna Ar-Rabb, bahwa Allah Subhanahu wa taala yang menguasai alam, yang menguasai dunia, menguasai bumi dan langit, mengatur segala urusan, kemudian memiliki, mendidik dan sebagainya. Selain daripada itu, Ar-Rabb ini ada dua makna ataupun perkataan yang kembali kepada Ar-Rabb selain yang disebutkan, yaitu Ar-Rububiyah, At-Tarbiyah. Ar-Rububiyah ni kita dah tahu, yaitu ini adalah tauhid, menciptakan makhluk, mengatur, memberi rezeki. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang menciptakan makhluk, mengatur, memberi rezeki. Jadi Ar-Rububiyah itu diambil daripada perkataan Ar-Rabb, Ar-Rububiyah. Yang kedua ini adalah At-Tarbiyah. At-Tarbiyah itu daripada perkataan Rabba yurabbi tarbiyatan, yaitu mendidik, mengasuh, memberikan ilmu dan sebagainya. Jadi at-tarbiyah ini juga kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Selain Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk, mengatur, memberi rezeki, memberi makanan, memberi penghidupan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala juga mendidik kita, ya, memberikan ilmu, ya, mendidik kita bagaimana kita itu mempunyai akhlak yang mulia, ya, mengerjakan sesuatu yang terpuji, menjauhi sesuatu yang terlarang. Ini juga termasuk kepada Ar-Rabb daripada perkataan tarbiyah, mendidik. Baik, sekarang kata Syekh Abdul Razak rahimahullahu taala bahwa rububiyah dan tarbiyah Allah Subhanahu wa taala bagi makhluknya ini ada dua. Rububiyah, ya, rububiyah dan tarbiyah. Dan tarbiyah Allah kepada makhluknya, kepada makhluk ini dia ada dua perkara. Yang pertama ialah rububiyah amma. Rububiyah amma. Rububiyah amma, ya, ataupun mencipta, mengatur, kemudian apa lagi, memberi rezeki, kepada semua makhluk. Kepada semua makhluk. Okey. Sekarang yang kedua, tarbiyah khassah. Tarbiyah khassah. Ini berkaitan, ya, dengan perkataan Arab. Tarbiyah khassah yaitu mendidik, ya, mencipta, mengatur, memberi rezeki kepada semua makhluk. Kalau tarbiyah khassah mendidik makhluk, mendidik bukan makhluk, ya, mendidik manusia
mendidik manusia dengan keimanan, dan ketakwaan kepada Allah. Saya nak jelaskan, ni poin penting bagi kita. Dan sebagaimana disebutkan tadi bahawa Ar-Rabb itu mengandungi dua makna selain yang disebutkan, ada Ar-Rububiyah, ada At-Tarbiyah. Jadi semua Ar-Rububiyah, At-Tarbiyah ini kembali kepada Ar-Rabb. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan makhluk, yang mengatur makhluk, yang memberi rezeki kepada makhluk, yang mendidik makhluk, mengasuh, memberi ilmu kepada makhluk. Baik, sekarang rububiyah dan tarbiyah Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk ini dia dibagi kepada dua. Ada dua perkara, rububiyah dan tarbiyah. Ni ada dua perkataan ni, ada rububiyah dan tarbiyah. Jadi rububiyah dan tarbiyah Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk ini dia dibagi kepada dua bagian. Yang pertama, rububiyah ammah. Rububiyah kita dah faham kan? Ammah ni apa? Kira-kira makna dia apa ammah? Am kan? Am, umum, ya, umum. Okey. Maksudnya di sini rububiyah ammah, ya, mencipta, mengatur, memberi rezeki kepada semua makhluk. Kalau kita berbicara tentang makhluk ini meliputi semua yang ada di langit dan bumi. Ada malaikat, ada jin, ada iblis, syaitan. Kemudian di bumi manusia, kemudian ada haiwan, tumbuh-tumbuhan, batu, angin, semua ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberikan rezeki, diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada yang kafir, yang beriman, Islam, kafir, murtad, orang Islam, orang Kristen, semua masuk dalam rububiyah ammah. Jadi mereka semua ni, semua makhluk di dunia ni, tak kisah mereka kafir ke, mereka beriman ke, mendapatkan rububiyah ammah, mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rezeki. Semua makhluk ini masuk kepada rububiyah ammah. Nah, sekarang kita kembali kepada at-tarbiyah khassah. Manakala rububiyah ammah masuk kepada Ar-Rabb, at-tarbiyah khassah juga masuk kepada Ar-Rabb. Bahawa Allah Subhanahu wa taala yang mendidik. Okey. Tarbiyah mendidik, khassah apa? Khas kan? Ataupun khusus. Mendidik secara khusus. Warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Mendidik secara khusus. Apa yang dimaksud tarbiyah khassah di sini? Mendidik manusia dengan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kita ni yang Islam ni, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan pendidikan, ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenalinya bahawa Rabb kita adalah Allah. Kita beriman kepada Allah, kita beriman kepada malaikat, kita beriman kepada hari kiamat, kita beriman kepada Al-Quran, kepada kitab, semua kitab. Ini termasuk kepada tarbiyah khassah. Allah Subhanahu wa taala mendidik hamba-hambanya yang dipilih untuk menjadi orang yang beriman. Jadi kita mengenal Allah ni, mengenal baginda Nabi, mengenal Al-Quran, Islam, ini merupakan tarbiyah khassah yang tidak didapatkan oleh orang-orang kafir, yang tidak didapatkan oleh hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala yang derhaka. Maka di sini kita semua ni, sama ada orang Islam, orang iman, orang kafir, ya, masuk kepada rububiyah ammah. Dari segi penciptaan, pengaturan, pemberian rezeki, pemberian nikmat, masuk kepada tarbiyah ammah. Cuma dari segi keimanan dan ketakwaan, dari segi akidah, ya, kita masuk kepada tarbiyah khassah. Ini yang kita dapatkan ni, tarbiyah khassah, masuk ke dalam Ar-Rabb. Jadi kita meyakini bahawa Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb tidak hanya menciptakan kita, tidak hanya mengatur kita, tidak hanya memberi rezeki kepada kita, tetapi dia juga mendidik kita secara khas, ya, memberikan petunjuk kepada kita supaya beriman dan bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Jelas ya dari sini, ya? Jelas? Okey, jadi itu maksud Ar-Rabb, Ar-Rububiyah dan At-Tarbiyah. Jadi pembagiannya ada dua, rububiyah dan tarbiyah Allah kepada makhluk ni ada dua, rububiyah ammah dan tarbiyah khassah.
Dan semua ini, dua perkara ini kita dapatkan. Alhamdulillah. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, paham ya sampai di sini? Oke, nah. Baik. Coba kita buka muka surat yang ke-9 ya. Bagi yang mempunyai buku, muka surat yang ke-9. Setelah kita mempelajari ya dan mendengarkan ya, mempelajari secara mendalam tentang maksud dan hakikat nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb, maka kita akan mempelajari setelah itu kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rabb. Jadi setiap kita mempelajari Asmaul Husna, satu persatu daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan dalam Al-Quran dan hadis, dia mempunyai kesan. Kalau kita paham Ar-Rabb, apa kesan dia? Kalau kita memahami nama Allah ataupun Al-Khaliq dan selainnya, pasti dia ada kesan. Jadi kita bukan hanya memahami nama itu saja, tetapi kita memahami mendapatkan kesan. Dari kita memahami nama itu, kita juga akan mendapatkan kesan keimanan dalam diri kita. Oke, coba kita perhatikan kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rabb. Apakah kesan dia? Jika kita sudah memahami nama Ar-Rabb ni, apa kesan yang boleh kita dapatkan di sini? Baik, disebutkan semua nama-nama Allah yang baik dapat memberikan faedah dan manfaat bagi orang yang beriman. Jika seseorang benar-benar meyakini dan merenungkan makna dan maksud nama-namanya, maka dia akan mendapatkan kesan keimanan dalam hatinya. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak hanya menghafal Asmaul Husna, tetapi kita mesti memahami satu persatu seluk-beluk dari maksud dan hakikat nama-nama itu, supaya kita semakin cinta kepada Allah, semakin mengenali Allah, dan supaya doa kita itu cepat diterima. Okey. Di antara kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rabb seperti berikut. Nah, ini dia kesan dia. Coba kita perhatikan. Kesan ini penting. Ya, kesan ini penting. Apabila kita sudah memahami tentang Asmaul Husna, tentang makna Ar-Rabb ni, yang pertama, kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Rabb yang sesungguhnya. Yang menciptakan kita adalah Ar-Rabb, Allah. Yang mengatur kita adalah Ar-Rabb. Yang memberi rezeki kita adalah Ar-Rabb. Yang memperbaiki urusan kita adalah Ar-Rabb. Makanya ketika kita membaca surah Al-Fatihah ayat yang ayat yang pertama, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Rabbi. Ketika kita membaca Ar-Rabbi, kita tidak hanya sekedar membaca perkataan Rabb. Ya, tetapi apabila kita menyebutkan Ar-Rabb dalam hati kita, dalam otak kita, terus kita faham Ar-Rabb yang mengatur saya, Ar-Rabb yang memberikan rezeki saya, Ar-Rabb yang memperbaiki urusan saya, Ar-Rabb yang mendidik saya, Ar-Rabb yang menjadikan saya beriman kepada Allah. Makanya tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita berdoa kepada Allah sesuai dengan keinginan kita dan kita tidak tahu cara menyebut nama Asmaul Husna yang sesuai dengan keinginan kita, kita cukup menyebutkan perkataan Ar-Rabb. Ya Rabbi, Rabbi, Rabbi. Banyak sebutkan Ar-Rabb. Sebab nama-nama lain, Asmaul Husna yang lain itu kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Jadi cukup, tak ada masalah. Dia sudah mewakili nama-nama yang lain seperti Al-Khaliq yang mencipta, Ar-Razzaq yang memberi rezeki, Ar-Rahman, Ar-Rahim juga termasuk dalam Ar-Rabb ni, yang mengasihani, yang menyayangi. Okey. Katanya dia adalah Tuhan dari segala yang dipertuhankan. Sesuatu yang dia yang disangka menjadi Tuhan, ternyata dia juga mempertuhankan Allah Ar-Rabb. Raja dari segala raja, Ar-Rabb. Okey? Dan penguasa semesta alam. Jadi kita yakin setelah kita memahami Ar-Rabb, kita yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Ar-Rabb yang sesungguhnya, yang mencipta, yang dipertuhankan, yang menjadi raja, yang menjadi penguasa semesta alam. Jadi kita kalau memahami ayat Ar-Rabb ini dengan sebetul-betulnya, kita tidak ada ketakutan. Kita tak perlu lagi takut kepada sesiapa pun. Kita hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala karena Ar-Rabb kita adalah raja bagi kita. Okey.
Imam Al-Qurtubi berkata, tengok ni perkataan Imam Al-Qurtubi, Allah Subhanahu wa taala Tuhan dari segala sesuatu yang dipertuhankan. Yang disembah orang kafir tu, orang Kristian, Yesus Kristus, berhala, dan disembah oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani, ataupun yang disembah oleh kaum Buddha, kaum Hindu, itu menuhankan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan dari segala sesuatu yang dipertuhankan. Tuhan yang disembah oleh para hamba, kita menyembah kepada Allah. Raja yang menguasai segala kerajaan, disebutkan dalam Al-Quran, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha'. Malikal mulki, yang memiliki segala kerajaan, memberikan kerajaan, kekuasaan kepada siapa yang dikehendaki, dan mencabut kekuasaan itu kepada sesiapa yang dia kehendaki. Tengok ni, dialah yang menciptakan makhluk dan memberi rezeki. Segala sesuatu yang dianggap Tuhan selainnya tidak dapat mencipta dan memberi rezeki. Semua makhluk adalah miliknya, dari sebelumnya tiada menjadi ada, dan semua itu dapat diambil kembali melalui tangannya. Ini disebutkan dalam dalam website Ad-Durar As-Saniyah Al-Mawsu'ah Al-Aqidiyah 55 Al-Asar Al-Imaniyah Li'ismillahi Ar-Rab, halaman 418. Kalau nak cek secara mendalam lah, boleh tengok dalam Ad-Durar As-Saniyah tu. Okey, tapi itu berbahasa Arab lah. Kalau tak payah, kalau tak tak faham bahasa Arab, cukup membaca buku ni. Okey, ini itu yang pertama ya. Yang pertama. Yang kedua, apa kesan keimanan dia? Mari kita tengok. Orang yang meyakini, ataupun hamba yang meyakini bahawa Ar-Rabb adalah Tuhan yang menguasai segala sesuatu, maka dia tidak akan mencari Rabb selain Allah. Sesiapa yang mempunyai sifat seperti ini, maka dia telah merasakan manisnya keimanan. Kalau kita dah yakinlah bahawa Allah Subhanahu wa taala yang mengatur kita kan, bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah Rabb kita, kita tidak akan pernah mencari Tuhan selain Allah. Karena sesungguhnya Tuhan yang mencipta kita, yang mendidik kita, yang memberi rezeki kita adalah Allah Ar-Rabb. Sesiapa yang mempunyai sifat seperti ini, maksudnya dia meyakini Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb, maka dia telah mendapatkan manisnya keimanan. Sesiapa yang mengaku bahwasanya Allah adalah Rabb, berarti dia telah mencicipi, merasakan keimanan. Disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, nomor hadis yang ke-34. Tengok tu. Daqa ta'mal iman man radi billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin rasula. Okey. Maksud dia, daqa ta'mul iman, bagi yang sudah merasakan nikmatnya keimanan. Tengok ni. Daqa ta'mul iman man radiya billahi rabba wa bil islam dina, maka dia telah rida Allah sebagai Rabb, Islam sebagai agama. Ni, bagi orang yang telah bersungguh-sungguh beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb, maka Allah Subhanahu wa taala ridha kepada dia, dan Allah pun ridha kepadanya. Dan dia juga ridha al-Islam sebagai agama dia. Islam pun ridha dijadikan sebagai agamanya. Wa bi Muhammadin rasula, dan Muhammad sebagai utusan. Jadi hadis ini menjelaskan, kata baginda Nabi, daqata'mul iman. Orang itu telah mencicipi manisnya keimanan jika dia telah ridha bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb dia, yang menciptakan dia, yang menguruskan dia, yang mendidik dia. Okey, yang ketiga, kesan keimanan kepada nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb. Perkataan Ar-Rabb banyak hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini ya, perhatikan, jika hanya disebutkan Ar-Rabb sebagaimana yang Anda jelaskan pada minggu lepas, jika hanya dikatakan Ar-Rabb, kan? Ar-Rabb, dia diikuti oleh alif lam, kan? Ar-Rabb. Ini bermaksud Allah Subhanahu wa taala, tidak bermaksud lain. Kalau dikatakan Ar-Rabb ni ada alif lam, Ar-Rabb Allah Subhanahu wa taala. Namun kadang-kadang perkataan Ar-Rabb ni dia dimudhafkan kepada perkataan lain, seperti contoh Rabbus samawati. Rabbus samawati. Apa makna Rabbus samawati? Tuhan yang
Yes, Tuhan yang menciptakan, yang mengatur, yang menguruskan langit ataupun yang menguasai langit. Ada lagi disebutkan Rabbul Arsy. Kalau Rabbul Arsy apa maksud dia? Yes, Tuhan yang menguasai aras, Tuhan yang mencipta aras, Tuhan yang mengurus aras. Jadi kadang-kadang Rabbu ini disandarkan ataupun dimudhafkan kepada isim lain. Kadang dia disebutkan secara bersendirian. Kalau dia disebutkan secara bersendirian, dia diawali oleh alif lam. Ar-Rabbu. Macam tu. Nah. Okey. Sedangkan selainnya tidak boleh menamakan dirinya dengan kata Arab. Tak boleh kita ni memberi nama anak-anak kita dengan Arab. Tak boleh. Ini hukumnya haram. Tak boleh. Sebab untuk perkataan Allah, Ar-Rab, dia khusus kepada Allah. Untuk nama-nama yang lain boleh, tak ada masalah. Seperti Rahman, Malik, kemudian Khaliq, tak ada masalah. Cuma untuk Ar-Rab ni tak boleh. Tak boleh kita guna sebagai nama manusia ataupun sebagai nama makhluk. Tak boleh. Okey. Sebagaimana terdapat muka surat 10 ya. Sebagaimana terdapat dalam sebuah hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ni hadis yang melarang ya, yang melarang kita memanggil Rabb kepada selain Allah. Kata baginda Nabi, la yakul ahadukum at'im rabbak. Yang bermaksud jangan seorang pun di antara kamu ya memerintahkan hamba sahaya dengan ungkapan at'im rabbak, hidangkanlah makanan untuk Rabb kamu. Kemudian waddi rabbak, wudukanlah Rabbmu. Wal yakul sayyidi maulaya. Kemudian wasqi rabbak, berikan minuman untuk Rabbmu. Jadi tak boleh kita menyebut Rabbi. Contoh kita punya bos, kita punya majikan, kita boleh mengucapkan Rabbi. Ya Rabbi, tak boleh. Kalau ya Sayyidi boleh. Sayyidi tak ada masalah. Cuman Sayyidi ini juga nama Allah, As-Sayyid. Nanti akan disebutkan di akhir buku. Kalau tak silap dalam juzuk 2 ke ataupun juzuk 3 tak pasti. Di antara salah satu nama Allah Subhanahu wa taala As-Sayyid. As-Sayyid ni makna dia adalah pemimpin ataupun tuan, ya, tuan, majikan, ya, tuan ataupun majikan. Cuma untuk sayyid ni boleh kita gunakan kepada manusia. Sebagaimana ini kata baginda Nabi, wal yakul sayyidi maulaya. Tetapi hendaklah dia berkata, sayyidi, wahai tuanku, maulaya, wahai pemeliharaku. Jadi kalau ada majikan, dia boleh disebut maulaya ataupun sayyidi. Ya sayyidi, ya maulaya, tak ada masalah. Cuman kalau Arab tak boleh. Ya Rabbi, apakah kamu mau makan? Tak boleh. Tak boleh untuk Rabbi. Baik. Antara sebab larangan menggunakan nama Arab kepada selain Allah. Ni sebab kenapa dilarang perkataan Arab kepada selain Allah, kepada selain Allah. Kerana hakikat rububiyah adalah milik Allah secara mutlak. Ar-Rabb adalah penguasa, pemimpin, pengurus segala sesuatu di langit dan di bumi. Al-Battal berkata, tidak boleh seseorang dipanggil ataupun disebut dengan sebutan Rabb. Tak boleh. Seperti mana tidak boleh seseorang dipanggil ilah. Ilah tak boleh. Rabb juga tak boleh. Ibn Hajar berkata, nama Ar-Rabb dikhususkan kepada Allah tanpa idhafah, yaitu bersandar kepada perkataan lain. Ya, jika disandarkan kepada nama lain untuk selain Allah, maka itu hukumnya harus. Jadi kalau disebutkan secara bersendirian Ar-Rabb, itu hanya dikhususkan untuk kepada Allah. Tapi kalau dimudhafkan kepada isim lain, ini boleh digunakan kepada selain Allah. Seperti contoh Rabbul Baiti. Ya, Rabbul Baiti, pemilik rumah, bukan tuhan rumah, tetapi pemilik rumah ataupun tuan rumah. Rabbul Baiti. Okey, baik. Mungkin ada soalan berkaitan dengan ini sebelum kita sambung kepada doa. Sebelum kita sambung kepada contoh doa. Berkaitan dengan apa ni? Dengan nama Arab, kesan-kesan keimanan dalam memahami perkataan Arab. Tak ada ya? Okey. Coba kita perhatikan contoh doa. Kalau kita
berbicara tentang tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb yang disebutkan dalam hadis memang banyak sangat. Disebutkan dalam hadis juga disebutkan dalam Al-Qur'an. Coba kita perhatikan di sini. Nama Allah Ar-Rabb banyak disebutkan dalam doa-doa. Bahkan para nabi terdahulu ketika berdoa sentiasa menyebutkan nama Allah. Masya-Allah, tabarakallah rahman ni. Semua nama-nama nabi ni, semua nabi terdahulu ni, sama ada Nabi Adam alaihi salam, Nabi Yusuf, kemudian Nabi siapa? Nabi Isa, Nabi Musa, semuanya ketika mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan Rabb. Apa bukti dia? Coba kita perhatikan ya. Doa Nabi Adam alaihi salam setelah beliau bersama ibunda siapa muda kita? Hawa, ya. Ketika setelah mereka dihalau ataupun diturunkan daripada syurga, mereka berdua berkata dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-23. Ini doa Nabi Adam. Qala ta'ala. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tengok tu, ya. Qala, mereka berdua berkata ataupun berdoa. Siapa mereka berdua ni? Adam dengan Hawa. Mereka memulai perkataan dengan Rabbana, wahai Tuhan kami. Okay? Dalam Al-Quran tak ada perkataan ya Allah. Tak ada doa yang dimulakan dengan ya Allah. Tetapi dia sentiasa dimulakan dengan perkataan Rabbana ataupun Rabbi. Seperti contoh doanya Nabi Adam ni dengan Hawa alaihi salam. Rabbana, wahai Tuhan kami. Dia terus menyebutkan Rabbana. Ini salah satu ciri doa para nabi, menggunakan Rabbana. Jadi apabila kita mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, sebut nama Rabb. Rabbana ke ataupun Rabbi. Untuk kita semua Rabbana. Untuk satu orang saya Rabbi. Kalau kita berdoa untuk satu keluarga, kita sebut Rabbana. Kan? Rabbana, berilah kami kesihatan, berilah kami umur yang berkat, berilah kami rezeki yang berkat, berilah kami rezeki yang melimpah. Kita sebut Rabbana, bukan Rabbi. Ya. Jadi kata Nabi Adam alaihi salam, Rabbana zalamna, kami telah berlaku zalim kepada diri kami. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jika engkau tidak memberikan keampunan kepada kami dan engkau tidak mengasihani kami, lanakunanna minal khasirin, maka kami akan menjadi orang-orang yang merugi. Dan ternyata doa Nabi Adam AS ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau berdua ni diampunkan dosanya. Diampunkan dosanya. Okey, di antaranya lagi doa Nabi Nuh AS dalam surah Hud ayat yang ke-45. Surah Hud ayat yang ke-45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nada Nuh rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'dakal haqq wa inna wa'dakal haqq wa anta ahkamul hakimin. Wa nada Nuh rabbah. Nabi Nuh menyeru kepada Tuhannya, berdoa kepada Tuhannya. Apa yang diseru oleh Nabi Nuh? Apa yang dia doakan? Beliau Nabi Nuh berkata, Rabbi. Tengok ni perkataan Rabbi. Dia tak menyebut nama yang lain. Tak menyebut nama ya Khaliq ataupun ya Qadir ataupun ya Qahar, ya Jabbar, tak. Tetapi dia sebut Rabbi. Bermakna perkataan Rabb ni sangat mulia, sangat agung, sentiasa diucapkan oleh Nabi. Iya, kata Nabi Nuh, Rabbi innabni, wahai Tuhanku, innabni, sesungguhnya anakku. Siapa anak Nabi Adam, Nabi Nuh? Kan'an, kan? Kan'an merupakan anak kepada Nabi Nuh. Tetapi dia derhaka, ya, tidak mau mengikuti dakwah ayahnya. Inna bani, sesungguhnya anak lelakiku yaitu Kan'an min ahli, daripada keluargaku. Wa inna wa'dakal haq, dan sesungguhnya janjimu adalah benar. Wa anta ahkamul hakimin, dan engkau sebaik-baik yang memberikan keputusan. Tengok ni, Nabi Nuh mengawali doanya dengan perkataan Rabbi. Okey. Seterusnya doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Tengok ni dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-126.
boleh dicatat tu ya. Doa Nabi Ibrahim alaihi salam surah Al-Baqarah ya, terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-126. Apa kata Nabi Ibrahim alaihi salam? Allah menceritakan wa idz qala Ibrahim, dan ingatlah Muhammad ketika Ibrahim berdoa. Apa doa Nabi Ibrahim? Rabbi ij'al hadha baladan amina. Rabbi, tengok ni. Nabi Ibrahim pun ketika berdoa kepada Allah menggunakan Rabbi. Tidak menggunakan Ya Razzaq, Ya Khaliq, tak. Dia lebih mendahulukan Ar-Rabb. Adakah Nabi Ibrahim tidak tahu nama-nama Allah yang lain? Mesti tahu. Sebab Allah Subhanahu wa taala ajarkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala bukan hanya kepada baginda Nabi kita, tetapi kepada nabi-nabi terdahulu, termasuk Nabi Ibrahim alaihi salam. Kata baginda Nabi Ibrahim, Rabbi ij'al, wahai Tuhanku, ij'al, jadikanlah hadza, tempat ini, yaitu Makkah, baladan, negeri, aminan, yang aman. Tengok ni. Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah agar kota Makkah itu dijadikan negeri yang aman. Sampai sekarang ya, di Makkah dan di Madinah itu merupakan kota teraman. Tidak ada pembunuhan, tidak ada perzinahan. Kalau di sana ada pembunuhan, maka yang membunuh akan dikisos. Kalau ada yang berzina, akan direjam. Keimanan, ada ketenangan ya di sana. Warzuq ahlahu, dan berikanlah ahli, dan berikanlah rizki ahli-ahli negeri itu. Banyak orang-orang yang kaya, banyak rezeki yang berlimpah dekat Mekah ni, masya-Allah, tabarakar rahman. Minaz zamarati, daripada buah-buahan, semua ya, jenis-jenis buahan, tumbuh-tumbuhan, jenis-jenis buahan makanan ada di kota Mekah. Man amana minkum billahi wal yaumil akhir. Banyak lagi ni. Di antaranya doa Nabi Lut. Doa Nabi Lut dalam surah Al-Ankabut ayat 30. Tengok ni. Qala rabbi ansurni 'alal qaumil mufsidin. Nabi Lut ketika berdoa kepada Allah memulakan doanya dengan perkataan Rabbi. Rabbi ansurni. Rabbi, wahai Tuhanku, unsurni, tolonglah aku. Padahal ada nama lain selain Rabbi yang menjelaskan ataupun berkaitan dengan pertolongan ataupun menolong, yaitu Nasirun ataupun Nasirun, yang Maha menolong. Cuma di sini Nabi Lut alaihi salam menggunakan perkataan Rabbin surni, wahai Tuhanku, unsurni, tolonglah aku, alal qaumil mufsidin, atas orang-orang yang membuat kerusakan. Doa Nabi Yusuf. Doa Nabi Yusuf dalam surah Yusuf ayat yang ke-33 sehingga 34. Tengok tu. Apa kata Nabi Yusuf? Qala, Yusuf berdoa, Rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Wahai Tuhanku, Rabbi. As-sijnu, apa makna as-sijnu? As-sijnu, kalau ada orang yang berbuat jenayah, dia ditangkap oleh pihak yang berwajib dari polis, lepas tu dimasukkan ke dalam bui, penjara. Yes, penjara, as-sijnu. Tengok tu. Rabbi sijnu ahabbu ilayya, wahai Tuhanku, penjara ataupun buih lebih baik bagiku. Mimma yad'unani ilaihi, dari apa yang mereka tuduhkan kepada aku. Kemudian fastajaba lahu rabbuhu, lalu Tuhannya memperkenankan permohonannya. Masya Allah, masih banyak lagi nih kalau disebutkan. Nabi Musa juga berdoa dengan menyebutkan Ar-Rabb pada surah Al-Ma'idah ayat yang ke-25 dan surah Al-A'raf ayat yang ke-151. Selain daripada itu, doa Nabi Syu'aib alaihi salam, surah Al-A'raf ayat yang ke-89. Rabbana ftah bainana. Dia sebut Rabbana ftah bainana. Doa Nabi Yunus. Tengok ni dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-87. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tetapi dia menyebutkan la ilaha illa anta ya, tak ada perkataan Ar-Rabb. Kemudian doa Nabi Ayyub alaihi salam ya, dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-83. Ya, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Masih banyak lagi kalau disebutkan. Tak ada dah. Kalau disebutkan tak cukup lah masa kalau disebutkan semua.
Jadi intinya para nabi terdahulu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan nama Ar-Rabb. Jadi apabila kita mau sebut nama Allah dalam doa kita, dalam sujud kita, dalam solat malam kita, banyakkan kita menyebut Rabbana ataupun Rabbi. Ya. Kalau boleh, tak ada masalah. Ya Rabb. Orang Palestin kan duk sebut ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Yes, ya Rabb, ya Rabb, betul, ya Rabb, ya Rabb. Memang ada dalam hadis ini disebutkan ya Rabb, ya Rabb. Dahulu ada ni, okey tak apa, saya ceritakan nanti. Ada hadis yang berkaitan ya Rabbi. Tak ada masalah. Sama ada kita nak sebut Rabbi, jadi macam ni. Boleh kita sebut Rabbi. Rabbi ni dia Tuhanku. Kalau kita sebut Rabbi, dia panjangkan, ada yang mati. Rabbi, wahai Tuhanku. Ataupun pendek, Rabbi. Sama, wahai Tuhanku. Ataupun ya Rabbi. Tak ada masalah. Ya Rabbi ataupun Rabbi ataupun Rabbi. Tak ada masalah. Tiga kalimat ni boleh kita gunakan. Ataupun Rabbana. Kita nak doa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan kita. Kita sebut Rabbana, Rabbi, ya Rabb. Ataupun Rabb, ya Rabb. Kan Nabi Ibrahim sebut ya nar kuni. Ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Okey, ya narukuni tu, tengok ni. Kalau ya narukuni ini adalah perkataan Allah. Ini firman Allah. Ya narukuni, wahai api. Kan Nabi Ibrahim lagi bakar kan? Dibakar. Ya naru, wahai api, kuni bardan, jadilah kamu sejuk ataupun menyejukkan. Barda wa salaman, dan menyelamatkan ala Ibrahim, atas Nabi Ibrahim. Jadi api yang sedang membakar Ibrahim itu diperintahkan oleh Allah untuk menjadi sejuk dan menyelamatkan Nabi Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim selamat dengan api Nabi itu. Ibrahim yang mohon. Bukan Nabi Ibrahim yang Bukan yang itu. ini Ini Allah yang berkata, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim yang berkata, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Tapi tengok dalam tafsir dia, seingat anak apa surah apa ni? Ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Coba cek dulu dalam dalam Al-Quran tu. Ya narukuni, ya naru. Kulna, tengok tu. Kulna ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Kulna, kami berkata. Siapa kami berkata ni? Allah Subhanahu wa taala. Wahai api, jadilah kamu yang menyejukkan. Masya-Allah. Tabarakallah. Surah Al-Anbiya ayat yang ke-69. Ya, Al-Anbiya ayat yang ke-69. Kulna ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Okey. Okey. Kenapa para nabi terdahulu itu berdoa sentiasa menyebutkan perkataan Arab ini? Menunjukkan bentuk pengagungan bahawa Allah yang mengatur segala sesuatu dan kepadanya lah segala urusan itu diserahkan, dan dialah Arab yang memakbulkan semua doa dan permohonan. Jadi apabila perkataan Arab ini disebutkan dalam doa kita, dalam seruan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insya-Allah doa kita dimakbulkan. Cuma ada satu syarat. Ada satu syarat dia. Apa syarat dia? Syarat ini yang membatalkan diterimanya doa. Ada yang tahu tak? Tak tahu. Tak tahu Kenapa doa kita tidak terima? Padahal kita sudah memuji Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Dan kita membaca salawat, wassalatu ala nabiyyina al-karim. Lepas tu kita sebut asmaul husna pula. Tapi doa kita tak terima. Tidak diterima oleh Allah, tidak dijabah, tidak dimakbul. Ada sebab dia. Kenapa dia tidak diterima doanya? Jadi di sini disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah, bukan imam ya, sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Pada suatu hari, ini disebutkan dalam hadis ya, hadis ini adalah sahih, hadis ini dia terkenal oleh Imam Muslim. Kalau tak silap hadis dia hadis yang ke 1015 ya.
Hadis riwayat Imam Muslim 1015. Inilah yang menyebabkan doa tidak diterima, tidak dimakbul. Semua doa sebetulnya diterima. Ya. Semua doa sebetulnya diterima. Oke, saya sebutkan di sini ya. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan doa orang yang tidak diterima. Jadi kata Abu Hurairah, "Tsumma dzakara ar-rajula yutilu as-safar awbar wa ash'as." Baginda Nabi pada suatu hari menyebutkan ada seorang lelaki yang bepergian, melakukan safar, melakukan perjalanan yang sangat jauh. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada 3 doa kan yang diijabahkan oleh Allah kan. Di antaranya apa? Doa siapa? Doa musafir kan? Yang kedua, doa orang yang dizalimi, teraniaya kan? Yang ketiga doa siapa? Yang ketiga? Para wali. Wali apa itu? Yang ketiga doa orang yang berpuasa kan? Yang berpuasa kan? Kan? Yang berpuasa. Ada 3 doa. Anda tengok nih. Orang yang melakukan perjalanan jauh tadi, dia disebut sebagai musafir. Kalau dia berdoa, doanya diterima. Jadi disebutkan oleh baginda Nabi, yutilus safar. Dia melakukan perjalanan yang jauh. Ya. Yad'u yamuddu yadayhi ila sama. Lepas tu orang yang melakukan perjalanan ni dia berdoa kepada Allah, tangannya diangkat. Tangannya diangkat ke langit. Kalau kita mengangkat tangan ke langit, itu salah satu doa yang diterima. Tapi doa yang melakukan perjalanan tadi itu tidak diterima. Meskipun dia dalam perjalanan, meskipun dia telah mengangkat tangan. Apa yang dia ucapkan? Ini yang ditanyakan tadi itu. Yang diucapkan, Ya Rabbi. 2 kali. Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Dia minta kepada Allah nih. Dia minta kepada Allah dengan menyebutkan nama Asmaul Husna. Ya Rabbi, Ya Rabbi. 2 kali lagi. Bukan hanya 1 kali. 2 kali, diulang-ulang. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Tetapi doanya tidak diterima. Padahal dia dalam perjalanan, tangannya diangkat ke langit, lepas itu menyebutkan nama Asmaul Husna. Jadi meskipun berdoa kepada Allah dengan menyebutkan nama-namanya yang baik, walaupun dia dalam perjalanan, tetapi doanya tidak diterima. Apa sebab dia? Yang pertama, wa mat'amahu haram. Ini penyebab yang pertama. Apa yang dia makan itu haram. Penyebab yang pertama adalah makanan haram. Makan benda haram ataupun makan harta haram. Makan harta haram. Banyak jenis harta haram didapatkan secara riba, mencuri dan sebagainya. Nih, makanan haram. Menjadi doa itu tidak dimakbulkan. Ya. Yang pertama, dia makan benda haram ataupun harta haram. Oke. Yang kedua, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa mashrabahu haram. Apa mashrabun? Minuman. Yes. Minuman haram. Meminum yang haram lah. Sama sebetulnya dengan makan harta haram nih. Kalau kita makan pasti minum kan? Meminum harta haram. Sebetulnya ini sama ya dengan yang di atas. Oke? Meminum harta yang haram. Wa ma syarabahu haram. Oke. Yang ketiga, kata baginda Nabi SAW, doa dia tak diterima. Apa puncanya yang ketiga? Yaitu wa malbasahu haram. Pakaian dia haram. Yang dia pakai itu haram. Hasil mencuri, pakaian dia haram. Hasil mencuri, ya, dari hasil yang tidak halal. Itu yang ketiga. Yang keempat, apa yang keempat? Yang keempat, wa ghudhiya bil haram.
dan dia mendapatkan hidangan ataupun makanan yang haram. Sama dengan yang pertama ya. Wa ghuddiya bil haram, makan dengan harta haram. Lebih kurang sama ya. Yang ketiga dan yang keempat nih. Oke. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Anna yustajabu lahu." Fa anna yustajabu lahu. Nih perhatikan ya. Ini penting nih bagi kita nih. Takut nanti ada yang bertanya, kata Ustaz, kalau kita berdoa menyebut nama Asmaul Husna ya Rabb, ya, ataupun ya Allah, Allahumma, pasti doa kita doa dimakbulkan. Tapi saya doa berkali-kali, dah berhari-hari dah, berbulan-bulan dah, macam tak dijawab, macam tak dimakbulkan. Kira-kira apa penyebab dia? Boleh kita tekan, ya? Boleh kita agak-agak. Mungkin makanan yang dia makan itu adalah haram, ataupun minuman yang dia minum itu haram, ataupun pakaian yang kita buat untuk ibadah, ya, untuk pakai sehari-hari itu adalah haram. Jadi kata baginda Nabi, ya, fa anna yustajabu lahu. Fa anna yustajabu lahu. Jika 4 perkara ini dilakukan oleh seorang hamba, meskipun dia doa dalam perjalanan, meskipun dia meminta kepada Allah dengan menyebut ya Rabb 2 kali, tetapi dia melakukan 4 perkara ini, fa anna yustajabu lahu. Macam mana dia doanya dimakbulkan? Kata baginda Nabi, tak. Jadi doa dia itu tidak dimakbulkan. Ini perhatikan. Meskipun kita menyeru Allah, meminta kepada Allah dengan menggunakan ya Rabb. Kita suruh ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Ataupun Rabbi, Rabbana. Tetapi kita melakukan 4 perkara ini, doa kita tidak akan diterima. Ustaz, kalau kita perjalanan tu kita dengan kawan kita yang bukan muhrim. Yes. Bersama travel lah. Okey, bersama travel. Boleh ke? Haram ke? Atau boleh doa masa musafir tu? Tak ada masalah, boleh je. Cuma itu kalau seseorang perempuan yang melakukan safar, bepergian jauh tanpa mahram, kan tidak boleh. Tak boleh. Jadi kalau doa, wallahu ta'ala alam. Mungkin doanya diterima ataupun mungkin doanya tertolak karena dia mungkin bermaksiat kepada Allah. Wallahu ta'ala alam. Yang tu. Yang anda pahami, selagi dia tidak melakukan 4 perkara ini, makan harta haram, minum harta haram, pakaian haram, kemudian makan benda yang haram ni, doanya dia tidak akan diterima. Sehingga dia meninggalkan. Iya, sehingga dia meninggalkan ni. Sehingga dia meninggalkan perkara-perkara yang dilarang ni. Ni. Jadi selama ini doa kita tidak diterima, mungkin salah satu penyebabnya ini. Salah satu penyebabnya ini. Makan harta haram, minum haram, pakaian haram. Ini disebutkan dalam hadis yang sahih. Cuma kadang-kadang macam ni. Kita dah tak makan harta haram. Kita dah tak minum, tak mengkonsumsi dah harta haram ni lah. Semua yang kita dapatkan ini adalah halal semua. Yang kita makan, yang kita minum, yang kita pakai, itu semuanya halal. Tapi ketika kita berdoa, kita merasa macam doa kita tidak dimakbulkan. Katakanlah doa kita selama 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun dia berdoa supaya dia dikaruniai zuriat, kan? Tapi 3 tahun, 4 tahun dia belum mendapatkan zuriat lagi. Ataupun dia berdoa doa yang lain tapi doanya belum dimakbulkan. Adakah doa itu memang tidak dimakbulkan ataupun dimakbulkan dengan cara yang lain? Ini disebutkan dalam Al-Musnad, ya. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri. Jadi semua doa sebetulnya diijabah, diterima, dimakbulkan. Melainkan yang ini. Untuk ini confirm memang tak diterima ni. Ya. Semua orang yang beriman apabila berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, doanya akan diterima. Tapi ada 3. Ada 3 cara Allah Subhanahu wa taala menerima doa seseorang, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin
yad'u bida'watin laisa fiha ismun wala qati'atu rahmin illa a'tahu Allahu lahu bi ihda salasin. Sesiapa yang berdoa kepada Allah, doanya bukan berkaitan dengan perkara yang buruk, dengan dosa, dan doanya tidak berkaitan dengan memutus tali silaturahim, maka orang yang berdoa tersebut doanya akan diterima dengan 3 keadaan. Jadi semua dari kita yang berdoa kepada Allah ni, meminta pertolongan ke, meminta apa-apa benda perkara, mesti akan diterima oleh Allah dengan 3 keadaan. Yang pertama, kata baginda Nabi SAW, imma an tu'ajjala lahu da'watuhu. Yang pertama, doanya langsung diterima. Yang pertama, doa dia langsung diterima. Jadi 3 keadaan doa seseorang diterima. Yang pertama, doanya langsung diterima. Ini yang pertama. Ketika dia minta rezeki, minta kekayaan, minta dzurriyyat, dia terus diberikan oleh Allah di dunia. Dia berdoa tak lama, 1 minggu doanya langsung diijabah, dimakbulkan. Ini masuk kepada yang pertama, doanya langsung diterima, diberikan di dunia. Ini cara Allah Subhanahu wa taala memakbulkan doa seseorang. Oke? Yang kedua, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menerima doa seseorang? Yang kedua, imma ayyudakhiraha lahu fil akhirah. Apa maksud dia? Imma ayyudakhiraha lahu fil akhirah. Ada perkataan akhirah. Kira-kira apa perkataan akhirah? Dapat di akhirat. Betul. Ada perkataan akhir, senang je. Akhirat. Jadi maksudnya doa itu yang kedua diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara dia diberikan nanti di akhirat berbentuk pahala, berbentuk ganjaran pahala. Jadi yang selama ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita belum mendapatkan jawaban dia, kita belum mendapatkan hasil dia, kemungkinan Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya nanti di akhirat. Ini pahala kamu dulu. Kamu yang meminta ini dan itu. Kamu yang meminta dzurriyyat dan aku tidak memberikan kepada kamu, aku berikan sekarang. Pahala. Akhirnya dia dimasukkan ke dalam surga. Makanya tuan-tuan yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala, perbanyaklah meminta kepada Allah. Meskipun doa kita tidak diberikan di dunia, nanti kita akan dapatkan di akhirat. Jadi doa kepada Allah ini kita tidak hanya mendapat di dunia, tetapi kita juga akan mendapat di akhirat. Ini yang kedua. Yang ketiga, jadi yang kedua ni diberikan di akhirat. Ini perhatikan ya. Makanya jangan sampai putus asa kita berdoa kepada Allah. Doa itu mesti dia akan dimakbulkan. Yang ketiga, imma ayyasrifa anhu minas su'i mislahu. Yang ketiga, dia dijauhkan daripada keburukan dan musibah. Ini dia. Dijauhkan daripada keburukan. Dijauhkan daripada keburukan. Tulisan saya tulisan doktor, tak boleh dibaca. Boleh ya? Okey, alhamdulillah. Dijauhkan daripada keburukan. La haula wala quwwata illa billah. Tengok ni. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjawab permohonan kita. Ternyata Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan apa yang kita minta, tetapi dia justru memberikan perkara yang lain. Apa dia? Kita diselamatkan, dijauhkan dari musibah. Itu sebetulnya bentuk daripada doa kita yang selama ini kita minta. Contoh, ketika kita ingin pergi ke suatu tempat, kita keluar dari rumah, tiba-tiba di depan rumah ada pokok jatuh, tiba-tiba jatuh, dan pokok itu hampir mengenai kita. Katakanlah hampir mengenai kereta kita.
Dan alhamdulillah kita terselamat. Kita yang diselamatkan daripada jatuhnya pokok tersebut mungkin sahaja itu sebagai bentuk doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi cara mengabulkan Allah itu dengan menyelamatkan kita dari musibah itu. Jadi kita ni apabila diselamatkan daripada suatu keburukan ataupun musibah, mungkin saja itu adalah bentuk doa kita yang tidak diterima sesuai dengan permintaan kita, tetapi Allah ingin menghendaki yang lain. Aku selamatkan kau dari musibah ini. Makanya jangan khawatir. Sesiapa yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mesti doanya diterima, tetapi diterimanya tidak lari daripada 3 perkara ini. Yang pertama, dia terus diberikan di dunia. Yang kedua, diberikan di akhirat. Yang ketiga, dijauhkan daripada musibah ataupun keburukan ataupun kecelakaan. Tengok. Banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kita kembali kepada buku kita, muka surat yang ke-10, ya. Okey. Inilah di antara doa-doa yang berkaitan dengan nama kita, dengan nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb. Ada beberapa doa yang disebutkan di sini, ya. Di sini cuma disebutkan 3. Sebetulnya banyak perkataan ataupun doa baginda Nabi ataupun yang disebutkan dalam Al-Quran yang berkaitan dengan Ar-Rabb. Okey, yang pertama, doa agar diampunkan dosa. Ni tengok ni. Apa doanya supaya dosa-dosa kita diampuni? Tengok. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Banyakkan doa ini baca dalam sujud. Banyakkan doa ini dalam solat malam, ataupun banyakkan doa ini di waktu-waktu mustajab. Baca, ya, supaya doa kita itu diampuni. Ni tengok ni, Rabbana diawali dengan perkataan Rabbana. Ini adalah ayat Al-Quran. Selain dibaca ayat Al-Quran, kita boleh jadikannya sebagai doa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Okey, pernah berdoa dengan ni tak? Ada yang pernah berdoa dengan ni? Alhamdulillah. Okey. Kemudian lagi, doa memohon perlindungan dari segala bahaya dan hutang. Dibaca sebelum tidur. Biasanya kalau kita nak tidur, baca doa yang pendek-pendek. Di antaranya Allahumma bismika amutu wa ahya, ataupun bismika Allahumma ahya wa amutu. Itu je yang kita pakai, yang kita gunakan ataupun kita baca sebelum tidur. Ataupun Rabbi qini adzabaka yauma tab'asu ibadak. Salah satunya Rabbi qini adzabaka yauma tab'asu ibadak. Wahai Tuhanku, selamatkan aku daripada siksamu ketika engkau bangkitkan hamba-hambamu daripada kematian. Itu salah satunya lagi. Ni tengok ni, doa sebelum tidur ni, ya, kegunaan dia, manfaat dia, ya, dilindungi dari segala bahaya dan hutang. Contoh doa dia, Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azimi ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين. اقضي عنا الدين. Bukan dain itu, ya, ad-dain. Salah baris tu, ya. Iqdi 'anna ad-dain wa awnina minal faqri. Yang bermaksud, ya Allah, Tuhan langit yang ketujuh. Tuhan langit yang tujuh, Tuhan bumi, Tuhan arasy yang agung, Tuhan kami dan Tuhan segala sesuatu. Tengok ni, dalam doa ini dia menyebutkan Rabb, Rabbus samawat, Rabbul ardi, Rabbul arsyil azim, Rabbana wa Rabb kulli syai'in. Masya-Allah, tabarakar rahman. Yang membelah biji dan benih, Tuhan yang menurunkan Taurat, Injil dan Al-Quran,
Aku berlindung kepadamu dari segala kejahatan yang engkau pegang ubun-ubunnya. Ya Allah, engkaulah yang pertama, tiada sesuatu sebelummu. Engkaulah yang paling akhir, tiada sesuatu pun sesudahmu. Engkaulah yang zahir, tiada sesuatu yang lebih hebat darimu. Dan engkaulah yang batin, tiada sesuatu pun yang tersembunyi darimu. Tunaikanlah hutang kami dan cukupkanlah keperluan kami. Tengok ni. Kalau kita mau minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar hutang-hutang kita itu cepat dilunasi, ya, cepat terbayarkan dan dicukupkan keperluannya, maka baca doa ni. Kalau tak hafal, baca dengan buka buku ni, tak ada masalah. Contoh kita nak baca selepas kita solat sunnah, selepas kita solat tahajud, selepas kita solat witir, tak apa, kita buka buku je. Baca macam ni, angkat tangan yang kanan, Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardh. Sebab kalau kita hafalkan satu kali memang tak hafal. Kalau kita baca berterusan, setiap kali kita habis solat sunnah, kita baca, insya-Allah lama-lama kita akan hafal dengan sendirinya. Lama-lama kita akan hafal dengan sendirinya. Ini doa supaya kita dibebaskan daripada hutang dan dijauhkan daripada kefakiran. Okey. Yang ketiga doa penghulu istighfar. Ini insya-Allah sudah tahu semua ni. Doa penghulu istighfar. Okey. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Tengok tu ada perkataan Allahumma. Itu nama Allah. Anta Rabbi. Rabbi adalah nama Allah. Rabbun. Rabbi Tuhanku. Jadi ketika kita menyebut Allahumma anta Rabbi, wahai Tuhanku yang menjadikan aku, yang mengurus aku, yang memberi aku rezeki, yang mengatur aku. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yang bermaksud, ya Allah, Engkau adalah Rabbku. Tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Engkau. Engkaulah yang menciptakanku. Aku adalah hamba-Mu. Aku akan setia pada perjanjianku denganmu semampuku. Aku berlindung kepadamu daripada keburukan yang aku perbuat. Aku mengakui nikmat-Mu kepadaku dan aku mengakui dosaku. Oleh kerana itu, ampunilah aku. Sesungguhnya tiada yang mengampuni dosa kecuali Engkau. Doa ni boleh kita baca dalam sujud ataupun boleh kita baca dalam tahiyat akhir kita. Dalam tasyahud akhir boleh kita baca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Tapi ni dah hafal kan? Dah hafal insya-Allah. Ini senang yang kita sering baca ni. Ada buku tulis Abu Ulaka bin Amir, Abu Ulaka bin Zambi. Salah ke? Abu Ulaka bin Zambi, Abu Ulaka tak ada masalah. Boleh. Benar. Boleh. Sebab dia memang ada beberapa redaksi lah. Redaksi ada riwayat lain yang sebutkan macam tu. Ada yang hadis lain menyebutkan Abu bin Zambi, ada yang Abu Ulaka bin Zambi macam tu. Ada redaksi lain. Tak ada masalah. Boleh je. Dan itu tak salah, betul. Wa abu'u laka bidambi. Aku mengakui dosa-dosaku terhadap engkau. Tak ada masalah. Boleh. Sebab langkah tu maksudnya kepada engkau, kepadamu wahai Allah. Okey. Tapi yang ini pun boleh, itu pun boleh. Sama, boleh. Kedua-duanya boleh lah. Pilih nak mana yang mana, yang abu'u laka bidambi ke abu'u bidambi, tak ada masalah. Boleh je. Okey. Sekarang apa balasan dia? Sesiapa yang membaca doa ini, kata baginda Nabi, tengok ni, di bawahnya tu, kata baginda Nabi, barang siapa yang mengucapkan doa ini pada siang hari dan meyakininya, dia berdoa kepada Allah dengan doa ni dan dia yakin dalam hatinya akan doa itu, lalu dia mati pada hari itu sebelum waktu petang, maka dia termasuk penghuni syurga. La haula wala quwwata illa billah. Mana tengok ni, kalau dia dibaca ni di siang hari, lalu dia mati di waktu itu, sebelum petang dia mati, maka dia termasuk penghuni syurga. Dijamin dia masuk syurga. Dan barang siapa yang mengucapkannya pada malam hari, doa ini dibaca di malam hari, selepas maghrib ke, ataupun selepas solat isya ke, ataupun dia dibaca dalam sujud, ataupun dia dibaca dalam tahiyat akhir,
dalam keadaan meyakininya. Dia yakin, betul-betul yakin kepada Allah tentang doa itu. Lalu dia mati sebelum waktu pagi. Pukul 3, pukul 4 dia mati. Sebelum subuh dia mati. Maka dia termasuk penghuni syurga. La haula wala quwwata illa billah. Jadi setidaknya, sekurang-kurangnya ini dibaca berapa kali ini? 2 kali. Siang dan malam. Jangan sampai tinggalkan. Ini jaminan syurga. Ini hadis ya. Hadis. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Tengok ni. Kalau hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kita tak ada keraguan lagi bahawa hadis itu adalah sahih. Jadi yang membaca doa ini di siang hari, mati sebelum petang, ahli syurga. Orang yang membaca di waktu malam, mati sebelum subuh, ahli syurga. Tapi tak tahulah kita masuk surga itu macam mana. Adakah kita digoreng dulu ataupun kita terus masuk syurga seperti kilat? Allah Ta'ala. Yang penting kita memang ada jaminan. Mesti dia. Siapa yang mengakui Allah sebagai Tuhan, Allah, ilah yang disembah, Ar-Rabb yang mencipta, baca doa ini, dia akan mendapat jaminan surga. Tapi keadaan kita masuk surga tu nanti lambat ke cepat ke, sama dengan orang yang menunggangi kuda ke, ataupun jalan merangkak, wallahu ta'ala alam. Tetapi yang terpenting, selain kita berdoa kepada Allah meminta agar kita dibebaskan, dijauhkan daripada api neraka ni, doa juga dengan ni ahli syurga ni. Banyak sebetulnya ni doa-doa yang menjelaskan tentang apa ni, tentang jaminan masuk syurga. Di antaranya doa ni Sayyidul Istighfar. Baca Sayyidul Istighfar ni sekurang-kurangnya 2 kali sehari semalam. Ataupun kalau nak rutinkan, baca dalam semua sujud, ataupun baca dalam tahiyat. Selain kita dalam tahiyat baca Rabbi fili ma qaddamtu ma akhartu ma asrartu, ataupun Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam, baca doa ni. Tapi kalau solat sendirian lah. Tapi kalau solat menjadi imam, jangan terlalu panjang, tak boleh. Baca yang biasa je. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ini kita berdoa meminta perlindungan daripada fitnah dajjal, dari siksa kubur, siksa neraka. Sebab yang kita takutkan sekarang ni, apabila kita mati, takut kepada siksa kubur. Setelah nanti dibagikan di yaumil qiyamah, kita takut hisab, siksa Allah di mahsyar dan siksa Allah di neraka. Baca doa yang tadi tu, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Lepas tu kita baca doa Rabbi fili ma qaddamtu, minta agar diampunkan dosa-dosa kita. Rabbi, di situ ada perkataan Rabbi, nama Allah Rabbi. Rabbi fili ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu minni, antal muqaddim antal muakhir, la ilaha illa anta. Lepas baca tu tambah doa ni lagi, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka. Sebaik-baik doa yang dibaca dalam solat, sama ada dalam sujud ataupun tahiyat, itu sebaik-baik doa. Sebab kita ketika itu sedang berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana doa kita tak diterima? Sedangkan kita sudah berdoa dalam solat. Kan? Ustaz, kalau dalam tahiyat tu untuk tahiyat akhir saja. Tahiyat akhir. Untuk dalam tahiyat akhir saja. Kalau tahiyat awal tak boleh. Memang tak ada disyariatkan. Dalam sujud ke dalam tahiyat akhir, masya-Allah, tabarakallah rahman. Okey, sebelum kita tutup mungkin ada soalan berkaitan dengan ni. Ada ya? InsyaAllah kelas kita akan kalau untuk depan ada ya. Kita akan bermula pada 2 Januari kalau tak salah. 2 Januari ya. Sekejap, kita tengok kalender dulu. 2 Januari ni okey, betul. Kita akan mula pada 2 Januari hari Selasa. Minggu depan kita cuti, insya-Allah. Okey, tak ada soalan ya? Okey, kalau tak ada soalan, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat untuk kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita nanti dimasukkan ke dalam syurga bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dijauhkan daripada siksa api neraka. Naam, kita tutup perjumpaan kita dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.